Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle klima tüpünden nasıl havalı korna yaptığımı göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoya geçelim. Arkadaşlar öncelikle böyle bir hortum alıyorsunuz 1 metre. Ucuna şu klima tüpü alıyorsunuz klimacıdan. Şu hortumu geçiriyorsunuz arkadaşlar. Bak bu gördüğünüz gibi burada dişler. Rekor takın ama ben rekor bulamadığım için böyle hortuma yaptım. Şuraya kelepçe takacağım. Sonra arkadaşlar hortumun öbür ucuna bir tane hava tabancası takın arkadaşlar. Şöyle. Onun ucuna şöyle bir ek bulun. Eki takın. Şöyle küçük bir hortum daha bulun. Takın. Havalı kornanın şu pompa döndürme ipi var ya arkadaşlar. O ipe de havalı kornanın ucunu takın. Arkadaşlar şu anda bunun içinde hava yok. Çünkü ben daha sibopu kaynatmadım. Şuradan deldirip şuraya sibop kaynattıracağım. O zaman sibopu kaynattırınca siboptan havaya basacağım. Ve tabancaya bastığımız zaman korna çalacak. Arkadaşlar kornayı yaptığım zaman, sibopu kaynattığım zaman onun videosu da gelecek arkadaşlar. Ben bunu basık bisikletime takacağım. İyi günler, iyi seyirler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.